Malawi Today. Nkhani imene ndabweretsa lero, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndi bodza la chipani cha MCP Tonse Alliance limene anakhala akutipangira ife bodza limenelo mu nthawi imene amapanga kampeni mogwirizana zipani 9, potinamiza ife Amalawi kunena kuti afuna kutitengera ku paradise. Kumene amatinamiza ifeyo kuti akutitengera ku Kenani kuti tizikadya katatu, amene aChakwera ndi timu yawo, pamene amatinamiza ife kuti ndithudi iwowo aChakwerawo nkumatinena ife kuti fetereza adzapanga 4000 nkanthu kuchoka pa 20,000 imene ankanena kuti Amalawi sangakwanitse kugula fetereza 20,000, alibe ndalama, koma aChakwera mu ulamuliro wawo fetereza adzapanga 4000 nkanthu, pamene malemu aChilima amayenda ndi matumba a fetereza mgalimoto namanka nanyamula kumapanga ma push up ponyamula matumba, pomatiuza kuti fetereza amene 20,000 muzagula fetereza four komanso kubwera mchenji chonyamulira fetereza ameneyo. Eti chonsecho anyamata aja manifesto onse aja anali bodza longofuna kulowa, kukwera kulowa mboma mwachinyengo, kutipusitsa ife Amalawi kugwiritsa ntchito bodza. Lero fetereza yemwe uja 150,000. Lero sopo uja timagula 270 kwacha uja lero ndi 1000 azamu. Lero mbewu ya chimanga, akuluakulu, simungayikwanitse. Lero fuel ku Malawi ndiye kulibiletu. Fetereza otsika mtengo amene amakhala ngati otsika mtengo uja mu nthawi imeneyoyo amati otsika mtengo, lero olo nkuoneka komwe osaoneka, wasoweratu. Ngati nkupasa, anango apasa anthu apa Central Region, azichemwali wawo, koma anthu am'Malawi muno palibe. Ndikunena pano, chilumbilireni aChakwera kuno kuMangochi, kumpoto wa boma la Mangochi, kuMakanjira, chilumbilireni aChakwera zaka zonse zimene akhala four-zi, njala yadzaoneni yosatha mpaka na pano. Ndikunena pano palibe chilipo. Zondimvetsa chisoni, Amalawi, angakhale sitikugwirana manja pofunafuna chipulumutso ku UDF ndi utsogoleri wa Atupele Muluzi, chondimvetsa chisoni nchakuti eti aChakwera mmene amanena muja ndi Tonse Alliance, chipani chauja ndi timu yonse ya zigawenga ija, eti ndikumatinamiza ife fetereza tidzagula 4000 kanthu. Lero lino eti atangoti basi fetereza jawakanika kubayiba misonkho yathu ija, kudziunjikira iwowo ndi ana bawo, ife tinkupatiuza kunena kuti tizipita mmabala tizikachingiriza mikodzo ya anthu, akuti mikodzo ija ndi fetereza. Zoona, si chipongwe chimenechi? Kumati ifeyo Amalawi lero mpakana kumatibwerera nzeru zomanka tigula manyi mzimbuzi ndikumayanika, akuti amene ndiye fetereza. Akuluakulu, angakhale maboma onse four, maboma onse apitaja, munayamba mwazimvako, munayamba mwazionako, olo kuyambira nthawi ya Kamuzu, munthu woyipa mtima amene uja, koma pokapo anayamba ati pangapo chipongwe choterocho? Lero Amalawi kumasunga zigubu mnyumba za mikodzo ndikumakatsira kuti pansi pojeni pamasamba, akuti zikuti zichite manyo, zichite fetereza, chifukwa chakudula chinyengo cha Chakwera chotinamiza ife kuti fetereza adzapanga 4000 kanthu. Ndi umwe lili bodza kuti ife lero lino tikhale tikupwetekedwa, tizikodza mikodzo. Ndiye ndifunso nkumati, kodi Amalawi amene mukuwauza kuti azikodza mikodzo nkumasunga ma 20 liters azikatsira m'minda, amene ndi fetereza, mikodzo ija kapena manyi kumakugula mzimbuzi nkumayanika, amene ndiye feterezayo, kodi munthu mufuna mundiuze kuti munthu amene amalima fama ya 20, ya 50 hectares angakwanise kumakodza mikodzo yoti nkumakatira mminda, nkumakatira mmapandomo kuti azakakhale fetereza, olo atakatama kukagula kumabalako? Kumene amakonzera anthu, kandi m'misika, kandi m'madepot, koma angakwanitse nditudi kupeza ujeni mikodzo yoti mpakana kukatsira fetereza mu 20 hectares, munda wa 20 hectares? Amalawi, muli serious? M'malo mokanikani kuwatumikira Amalawi, lero mwabweretsa mabodza ambirimbiri, mapropaganda. Koma chonsecho tikudziwa kuti mtsogoleri ndi wabodza, mtsogoleri ndi woyipa mtima, mtsogoleri wodzikonda, komanso mtsogoleri wa tsankho. Lero Amalawi, bodza lonse lija limene silifunika mtsogoleri kukhala wabodza, angakhale pa nyumba bambo atakhala wabodza, lo banja sililimba. Koma ine ife Amalawi tikumulekelera mtsogoleri aChakwera kuti azitinamiza ndi kumakhalabe ali pa mpando pompo, koma akutinamiza, akutipweteka, akutipha. Eti amvekere ena pa Central Region ti boma ndi lomweli, olo manyazi alibe ndithu, mbuzi za anthu. Eti kumati boma ndi lomwelo, boma ndi lomwelo. Chimene apanga aChakwera ndi timu yawo chowapangitsa kuti boma likhale lomwelo nchiyani? Amalawi, tidzilikonda dziko lathu, tidziwakonda ana athu, tidziwakonda achabale athu kumamidzi. Angakhale ife timalandira ma 1000 ewo, angakhale ife anthu awiri tikudya m'bomamo, koma tiaganizire anthu amene sitingakwanitse kuwathandiza, amene amathandizidwa ndi kafetereza kamene kotsika mtengo kaja. Koma lero to anthu mdziko muno, mupange kafukufuku, muli njala yadzaoneni yobweretsa mwadala chifukwa chakuba misonkho kwa Chakwera ndi timu yawo, kuyimira ndime dziko, kuliyimira ndime nkungobayiba, akuti afuna kukhala nambala 1 pa chuma. Zoona, Amalawi nkumakukuta mano, koma chonsecho Amalawi ndikumaombera m'manja. Amalawi ifeyo, koma ati chonsecho anthu apa Central Region fertilizer amampeza 4000 mkanduyo, fuel amene tikuvutikira anthu mazigawo zinazi pa Central Region amampeza ndithu modzavutikira. Sopo wotsika mtengo wa 70 kwacha uja ndithu azamuja pa Central Region, anzathu amene mukuwaona akuchemerera bomawo ndithudi akumpeza wa 70 kwacha uja. Tikuvutikatu mzigawo zinazi, chifukwa akanakhala kuti anthu amene wawa akuvutika ngati mmene ife tikuvutikira, sibwenzi akuchemerera munthu wabodza ndikumampukuta munthu wabodza. Amalawi ambiri akuvutika, akugona ndi njala. Sizoona ayi, angakhale kuyendera pa utundupo. Ndizoona zimene tikuziona ife kumalawi kunozi? Kodi ife tikufuna ndale, tikufuna chitukuko? Ngati ife tikufuna chitukuko kuti Amalawi tidzasimbe lokoma, tizidzadya bwino, ana athu, zidzukulu zathu ndi zidzukulu za zidzukulu zathu adzapeze zabwino, tatiyeni tonse limodzi tigwirizane, tilisinthe dzikoli. Choyamba tisinthe maganiziridwe, tidzafere ndale, tidzafere ankolo, tidzafere kuti timapemphera nawo chali chilimodzi, koma tiyang'ane tsogolo la ana athu. Tikayang'ana tsogolo la ana athu, tisasankha chitukuko. Tikasasankha chitukuko, dziko lidzatukuka, ana athu adzadyerera, adzatipemphera kuti makolo athu anatisiya pabwino. Koma tikasankha ndale, ana athu tidzasiya pa mavuto adzaoneni, ndiponso adzatinena, adzatinyoza pomati makolo athu palibe chimene anatichitirapo, akangotiyang'anira ifeyo, izi osatikonzera, izi osatikonzera. Kuti zimene adzayambe kukonza ana, kuzifotokoza, zidzatengera mtunda wautali. Koma chonsecho kumachita kuti kuthekera kulipo, koma ife tikusiya dala chifukwa chosankha ndale za mzigawo, ndale za mitundu. Izi Amalawi sizithandiza. Tiyeni lero lino tiyambe kuyang'ana kutsogolo, tisiye kuti za ndale. Ndale zikapita, tiziyang'ana chitukuko. Ngati akulephera kutitumikira munthu amene, tinchotse. Achakwera powachotsera mpokwanira bwinobwino, ndiponso powalepheretsera kuti iwo adzapezeke olo pa ballot paper, poonekeratu, olo dziko lino likuchita umboni. Achakwera dziko lino awononga kona tukona, pena paliponse palibe chilichonse chimene chikusonyeza chaukadaulo ndi unzeru pa chitukuko chokomera Mmalawi kudzera mmanifesto aChakwera. Palibe. Ndi ati ali alikapati chitukuko chake? Popeza ine ndimayendayenda, angakhale kudedza ndinapezako atagumulagumula misewu chaka 4 kilometers, chaka chino cha number 4 palibe ndi msewu omwe. Pamene lero lino mukunena za misewu ya mulilongwe Imene ikumangidwa ndi China Aid kapena ma bridge aja, ndikuwuzeni ine ndi mboni, nthawi ina yake Machina ali President Arthur Peter Mutharika, Machina ankachita kuyenda m'Malawi monse na amatipasa ma poster mu ulamuliro wa Arthur Peter Mutharika, atasayinira chitukuko cha misewu imene ikuchitika ija. Atasayinira, asanayambe kumanga misewu imene, ankatipasa ifeyo kutionetsa mapepala, amatipasa mapepala wosonyeza dzikoli mmene liti azayambe kuonekera kudzaka zikubwera mma 2030. Acha apita Achakwera pamenepo kulibe boma kulamula ujeni Arthur Peter Mutharika amene lero lino akuoneka kuti wolepherayo. Misewu imene ndiyokasainira Arthur Peter Mutharika, aliyense ndi mboni, ine ndi mboni. Mapepala amene wo amene anasunga mpakana panopo, atakuatulutsa nkuaonetsa mapo draft imene anapanga a China poionetsa Malawi imene iti adzaonekere 2030, si misewu imeja yomanga Achakwera. Achakwera palibe chimene achita. Achakwera angobwera kudzakutitsa mimba zawo, kutibera misonkho yathu ndi kulemeretsa ana wawo ndi mitundu ya kwawo ndi achabale awo ndi anzawo opanga nawo ndale ena momwemo amene amakula mitu. Ndingobwerekera mawu amene analangula aujeni Abingu nthawi ya Joyce Banda: ena momwemo amaonetsa kukula mitu, amathera momo, palibe kuli sanatulukenso. Ulendo wa Chilima ndi azinzawo onse anapitapita. Lero nkumabwera ena kumati Chakwera delivery, Chakwera delivery. Msewu wake kuti umene apanga Chakwera delivery? Misewu yoipezayo, inetu ndimati Achakwera angobwera ndi zawo azaonetse. Anthu akufa ndi njala mdziko muno. Ndikuti tumubwere kuno kumakanjira muone mavuto a anthu mmene akukumana nawo. Chaka chino nchachitatu chilumbirani Achakwera kunonso njala kulowa nthawi yomweyo, ndiponso ndi amakulekelera, palibe chimene amadzapangapo. Ndiyena kuno kumati ine muno b ine Tonse Alliance for sake Tonse Alliance yakwanu. Ife twa Amalawi tonse mdziko muno, ngati tikufuna dziko lathu lidzawomboledwe, lidzabwere pa chitukuko chokomera wina aliyense posayang'ana mtundu, chigawo, chipembedzo kapena utundu, tatiye tonse pamodzi tigwirane manja, tifufuze fufuze. Alipo tu munthuyo. Mayiko anatiwunikira kalekale, 52 mayiko amene anatiwunikira kuti ngati kumalawi kuli munthu amene ataulifotokoza dzikolo ndi kulifikitsa pamapo ndi kukhala dzikolo mwina pafupi umathamangira ngati mayiko amene ali wotukuka pa lero linowa, ameneyoyo ndi Atupele Muluzi, amene anagwira ntchito yotumikira Amalawi m'maunduna azipani amaboma osiyanasiyana, boma la Joyce Banda, boma la Peter Mutharika. Anagwiragwira maunduna mmene momwe anthu amapana, kuba, kuombelana mfuti, koma Atupele Muluzi amatulukako wabwinobwino, wopanda kuba olo watapala olo kupanga chinyengo chilichonse m'maudindo mmene amatumikira, palibe. Munthu amene ali wolikonda dziko lake ndi munthu yekhayo amene ali woyina kumpasa utsogoleri kuti dziko lino aliyense tidzamva kukoma posayang'ana mtundu, chigawo kapena chipembedzo. Iyeyo ndi Atupele Muluzi amene akuyimira chigawo chipani cha UDF, amene pa 16 September akutenga boma lino. Angakhale ena anu muzimenya pa mtima, kasi muzimenya pa mtima, kaya mukwiya, kaya simukwiya, kaya mutukwana, kaya simutukwana, kaya mutukwana Atupeleyo, Atupele samakuyankhani, chifukwa Atupele samaziyankha zitsiru, samayankha anthu opanda nzeru amene anabadwa analengedwa ngati mmene chimalengedwera chidole choyendera mabatiri, anangochilenga Mulungu nkuchimana nzeru. Koma Atupele Muluzi anampasa nzeru, mwana wochepa zaka zakubadwa, koma ndi wa nzeru zotha kutsogolera dziko lino, dziko lino ndikulifikisa pamapo, Amalawi tonse kumasangalala mofanana ngati mmene akusangalala zitatu Burkina Faso, Niger, Senegal, Tanzania, Botswana mpaka na Namibia, mayiko amene akutsogozedwa ndi anyamata. Ndiye ifeyo kunoko tikayendera utundu, ngakhale mitundu izitipweteka, ulendo waChakwera azitipweteka, ulendo wapita azitipweteka, tikayendera utundu, Amalawi, dziko lathu sitikulikonda. Tiyeni tisinthe maganiziridwe. Mitundu tisiye uko, zipembedzo tizisiye uko. Zipembedzo sindale, mitundu sindale, zigawo sindale, koma tisange zitukuko, tisange zitukuko kuti nafenso tidzakulawe kudyerera dziko lathu limene tikukhalapo, limene Mulungu anatilengerapo. Dzikoli sitinakabwereke kwina kuti tikaliyusayusa tikabwezerako, ayi. Dzikoli sikuti ena anatipanga pinyolo kuti ngati buluku mmene timavala, akakupanga pinyolo umangolivala lomwelo, umangolivala lomwelo, olo libowoke, bwana ndi awombole awombole, kaya saombola zilibe ntchito, bwana ine ndikuvala. Sichocho. Dzikoli ndi lathu, tinabadwira linolo, tidzakhala linolo, tidzafera linolo, komanso ana athu anabadwira mwamuno, komanso ana athu adzaberekeranso mwamuno, komanso ana athu adzakhalanso zidzukulu ndi zidzukulu zawo mwamuno. Kulibe kumene tiadzapite. Ndiye tatiyeni Amalawi tonse pamodzi tilikonde dziko lathu limene tinabadwirapo, limene Mulungu anatilengerapo, popanda kuyang'ana mtundu, chipembedzo, chigawo kapena chipembe kapena chigawo kapena chipembedzo kapena mtundu. Tiye tonse limodzi tigwire ntchito yotumikira dziko lathu, kuti dziko lathu li ana athu adzalipeze lili labwino. Tidzakhale anthu odzikondayi. Upangiri umenewo, kuthekera kumenewo kuli mtsogoleri wa Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Chipani cha UDF, Amalawi mukuchidziwa, chinakhalapo mboma, chinatumikira Amalawi, zambiri zinachitika zabwino zabwino. Kunali mabungwe omenyera ufulu, kunali mabungwe ongongoza ndalama, kunali mabungwe othandiza chitukuko ngati MASAF 1, MASAF 2, MASAF 3, MASAF 4, pamene lero lino olo bungwe limenelo silikupezeka. Mabungwe a FINCA wa anali obisika kuti anthu kodi amangongola ndalama, tadziwa mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi. Nkhani ya mafoni, kodi kuchuluka kwa maminibus, kumanga kwa manyumba anthu mopanda kuopa china chilichonse, izi sizinangochitika mwangozi. Zinatengera anthu ena kuyika miyoyo yawo pachiswe, mitu yawo panjanje, miyoyo yawo pachiswe, pokangana ndi boma limene limadana ndi kuti anthu ife tizikhala pa chitukuko, ngati boma la MCP pansi pa utsogoleri wa Kamuzu Banda, munthu oyipa mtima kwambiri. Achina Dr. Bakili Muluzi ndi late Chakufwa Chihana atayika miyoyo yawo, mitu yawo panjanje, miyoyo yawo pachiswe ndikulipula dziko, likubweretsa multiparty ndi ufulu wachibadwidwe komanso kukwanitsa kwa mademocracy ndi zilankhulo za ukhosi, zonse zidamasuka mdziko muno, ndizi tikuzionazi. Koma lero lino anthu ena osalikonda dziko lawo ngati boma chipani cha MCP, Tonse Alliance, amene akulamulira boma, ayiwala zoti kuti alowe mbomamo anachita kusongerana zigamba zigamba kazi ujeni tizipani tosongerana songerana kuti alowe mboma. Lero lino ayamba kutiyabwanso, ayamba kutikanda malo motipangira zimene amatinamiza pa manifesto. Lero lino ayamba kumatiopseza ndi zingwanje, kumatipha, kumatani, kumapanga izi ndi izi monga mwa chipani chawo mmene chimafunira, chifukwa iwaja maulamuliro awo audikiteta, si a democracy ayi, komanso ndi anthu awo ndi party system. Kotero Amalawi, tiye tigwiraneni manja, tichotse boma la Chakwera ndi Tonse Alliance. Tizamapanga dyera, tiye tilikonde dziko lathu. Kotero tiye tikapatse support Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF pa 16 September kuti akalumbiritsidwe pa 17, pa 18 akalowe mu office. Zikomo kwambiri. Ndine m'bale wanu Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto wa boma la Mangochi kuno kumakanjira kumene ndili. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri, mabwana anga olemekezeka, maulemu anu amene mumatsogolera magulupu a Muvi wa Chilungamo. Zikomo, Mulungu azikudalitsani. Zikomo.